ning oi pik lo ni non malong pitong chapang puni athema ni ning ke oi alam the ke lapuin lo arlo sole singkidun pustame nifan ke ning nang hang abang tabe abe ning nang hang punan chikrong pustame nifan nang chong thui det atom si ong la sinifan nang chong thui chojia phan pulute nifan ke cheng pensi nang ching ke det nang jia polo non kini ningalo amek do tang era phi chingki nang nilo kunang chikar atumke laki nifan kosonsi na pahenojima puatum saidelo la sinifan na jokle nang chingki bustami nifan ning hundok ning pikang kiden nang jia polo non kini fan ning hundok ning pikang deblo la sinifan na joksta la sonang binang ni